se vuoi facciamo un po' di... un po' di... un po' di... un po' di... un po' di caulino si, si, va bene, lascia acqua, dai, no, beh, è troppo seto va bene, tu sei con acqua, io senza, senza, no, no, dai, avanti fai tutto quello, se vuoi, io mi difendo, se vuoi difenditi di te, sento io Ah, frimia defesa, impropensismo, frima defesa, oi, ah defesa, sei qui va, chien? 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 ma, va ho già capito cosa vuoi fare questo qua eccolo là no no Cosa hai sentito? No mo' dita Forza quasi Quasi bene Sono girato Cosa hai sentito? Si Dito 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 Grazie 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 Grazie